Tingchang yi lei, aida Akashvani Kehui Station. Peting kedi nzuachu Zeliang program bam di ze, henai hachi tingyipeu lene ranggai kechu tei ze. Kienlangbe dung keraibe ranggai ze. Nagaland Minister CL John be hemabe guang nzut teleu, heram de gum kuak kechu ga, mi ta nsam teigai kera lungpat lumai kesia ranggai. Kohima gu ADC Rosito Ngurebe, Ayushman Bharat PMJAY me gu teka au, nlibe mi gede health care service ga gidie ngau ta kechu teidi kelak ranggai. Na Youth Resources and Sports Secretary Anthony Ngulebe, chu cheheu ting ga technology tewchi mai kesia pekenlang rang nting gai. Hachi pelane. Nagaland gu Minister of Environment, Forest and Climate Change, CL John be hemabe guang nzut teleu, heram de gum kuak kechu ga, mi ta nsam teigai kera lungpat lumai kesia ranggai. Deutibe Wildlife Week 2024 aipau kei, langna ne gade guang, lang heset ne ga, hengi kera, ntei kebam ga minister be, hemabe de natural heritage de gum kuak kera ga, peta nsam rip teigai kera ranggai. Chu guang kezeu ting ga, deucheudung gade, wildlife conservation na community reserve renam haina kenzua ge ga, nchu na mi si reureu kebam ziemne pesui nzi gai. State Department of Environment, Forest na Climate Change me society kechamcham ziemne program nchu gai kekua kera organize tei kebam chi lu, na aidega awareness campaign, quiz, painting na debate competition, talk shows, nature ziemne pakechu na sports meet dung bam ze, na wildlife conservation ga ndu gai e local newspaper gage publish tei gai kera de rangsi gai. Kohima gu ADC Rosito Ngure rangkechu, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, PMJAY aide, United Nation me de pumi riale hang gua chang e, mi leune mâ pi lu kera ne, tei gai, tei kegai ranggai. Nziene Kohima ga PMJAY gu 6th anniversary na Ayushman Bharat Digital Mission gu 3rd anniversary gu tariam kebam ga pa sam aide ranggai. Kohima gu Chief Medical Officer Doctor Imcha Toshi ne Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana gu ha ranggai. Na aidega kelak kat ga mi ge ga rangkâng lak mengei ge kechang pumi ziemne ha kebam ranggai. Pa rangsi e Ayushman Bharat Digital Mission aide pumi ziemne medical records dung pie la, na pi hemi lu kera ne deutibe ga tei mpak kebam ranggai. Kohima gu Deputy Commissioner bene pumi riale i si lu kera ne heleube de feedback dung ha kera ki gai. Tariam aidega Naga Hospital Authority ne PMJAY ga heta tei hemi tu kelu ndu kegai tei. Youth Resources and Sports gu Secretary Anthony Ngule ne chu cheheu ga technological skills dung pekenlang kebam ranggai. Ngule ne nziene YouthNet Main Office Kohima gade PMKVY 4.0 gu training tariam ga rangkechu hangleime de unemployment de tei'ngga kera ne practical skills dung de si mai kesia ranggai na herame de nlum kieme ne anui katei heta kecheu kedi tei e deucheube gie kera tei mai kesia rangsi gai. Director Ketositio Sekose ne rang e, heta aide department be skill development ga tew nting gai kechu labour intensive jobs dung Naga hangleime helung kai kemak ne tei kechu ranggai. Initiative aide mobile phone hardware repair, assistant installation computing na drone service technician aidung de skill training aide youthme deucheu gade changge riangngei gade ka e tei kebam chi lu. Aida Akashvani Kohima gade chu Zeliang program kingnei lu bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kingnei lu bui. Nziene Akashvani Kohima me Senior English News Reader Jonas Yantan na Technician Nokwell Angami de farewell hakechu tei lu. Yantan pa Akashvani ga Mi changge 991 dau contractual basis gade staff artist gade ndeu lu na mi changge 996 gade government servant aide news readers gage appoint tei lu. Farewell gu tariam ga Yanthan ne aide ga mi 303 ge heta tei kechu ha rang gai, na officers na staffme de hangge ge de nguai yi na riangkeue heta tei la kera kie gai. Na mâkam keteime pelane de service rules gade nzuachiak kechu rang gai. Nokwell Angami de mi changge 986 ga helper gade gage appoint tei lu na mi changge 991 dau technician gage promote tei kechu rang gai. Nzene Ranchi gade Women and Child Development gu Union Minister Annapurna Devi na Jharkhand gu Governor Santosh Kumar Gangwar ne virtual gade Sakam Anganwadi Centre 11,000 let kelu tei lu. Tariam ga Devi rang kechu Anganwadi ga mâkam keteime Ayushman Bharat Yojana scheme ga nchut kedi rang gai na Prime Minister Narendra Modi ne mipuime de tew nchu si kera tei kebam nzua Minister of Women and Child Development me crore lakh 3 ge mipui na, na mipui ziemne scheme kechâmcham tei zang gai kedi rang gai. Longleng District gu Deputy Commissioner W Manpai Bom rang kechu Anganwadi workers na helpersme heleube de tei hemi si kera ne penui da heput kedi ge kebam rang gai. Tariam Poshan Maah 2024 aide Department of Social Welfareme ne ndane Longleng ga tei kegai tei. Bom me rang kechu heleube i kera mipui na hename pekenlang kebam rang gai, chine Anganwadi ga heta tei kebamme de penui ta helung kai e tei kera ki gai. Loyem Memorial Trophy gu 32nd edition de aipau kei ziangrie herok gade zie 11 kechang Loyem Memorial AstroTurf Ground Tuensang gade ngua kera rang gai. Tournament aide Chang Students Conference na Chang Sports Association ne organize tei bam na tournament aide ga i kelu mame de rangkâng lakh 1,30,000 ge haze na pekenabe de lakh 1,20,000 ge ha kera rang gai. Semi finalistme de rangkâng 25,000 ramchau haze na nli gu ki zehi best player, golden boot na golden gloves de ha kera rangsi gai. Kenlangbe dung rang gai dai kechu tei ze. Nagaland Minister CL John be hemabe guang nchu tele heram de gumkuak kechu ga mi ta nsam tei gai kera lungpat lumai kesia rang gai. Kohima gu ADC Rotsuto Ngure be Ayushman Bharat PMJAY me gu teka au nlibe mi gede healthcare service ga gidie ngau ta kechu tei di kelak rang gai. Na Youth Resource and Sports Secretary Anthony Nguliebe chu cheheu ting ga technology tewchi mai kesia pekenlang rang nting gai.